अहनबदा इरमदम सनालेबा कांगलेपाक मणिपुर अमदी मणिपुर की मपानद लेख्रबा मीतेइलोल मीतेइ मयेकपु नुंगसिजब खदिमक ngangkham प्रमेश्वर इकाई खुमनब उचरी चैनल असिगी ममिंग मणिपुर लैंग्वेजेस फीचर्स हाना कौजै ngasi नैनगदब असि मीतेइलोल की ग्रामर की मतंग हाइबदी मीतेइलोल की लोंचतलोल की मतंगदनी नैनगदब पेज नंबर 63 असनि अदुदि आई हौजै मथंग नैनजरके मीतेइलोल लोंचतलोल मीतेइलोल ग्रामर सिंगतांग नैनगदबना खोनकन मिंगहुत इंग्लिश दा हारगना एम्फेटिक प्रोनाउन माय डेफिनेशन दी कई हाब मतमदा हाबि कदाय बुकौबगे हान बमतमदा थौता भाब अदुना फोंगदो लिबा थौदौ अदु मिंगता नाउन नत्रगा मिंगहुत प्रोनाउन का लोइनना खोन कन्ना हाइबदा सिजिन्नबा ओइरबदी मिसामक मिंगहुत अदु खोनकन मिंगहुत एम्फेटिक प्रोनाउन कौई अने इंग्लिश की स्पेलिंग दे इरप असे अमुहना पाजरके थौताक अदुना होंदोक्लिबा थौदौ अदु मिंगता नत्रगा मिंगहुतका मखाताबमो हाजरके थौताक अदुना फोंदोक्लिबा थौदौ अदु मिंगता नत्रगा मिंगहुतका लोइनना खोन कन्ना हाइबदा सिजिन्नबा ओइरबदी मिसामक मिंगहुत अदु खोनकन मिंगहुत कौई अने एग्जांपल अमु पिजरके हजिक नैनजरिबा असिगी मतंगदा एग्जांपल अमु पिजरके एग्जांपल दा अहानबदा एक्सप्रेशन विदाउट एम्फेटिक प्रोनाउन अदि खोनकन मिंगहुत असे यावदबिदा वहाई परेंग अमा हाजरके सेंटेंस अमा हाजरके एम्फेटिक प्रोनाउन यावदना आइना चौकरी अदु उरमी सिना इंग्लिश दा इबा इंग्लिश के स्पेलिंग दे इबा मीतेइलोल की खोंथोदनी आइना चौकरी अदु उरमी इंग्लिश दा हारगा आई सो द टेबल हाइबा वहाई परेंग असिदा सेंटेंस असिदा एम्फेटिक प्रोनाउन हाइबदी खोनकन मिंगहुत से यावदे अदुना खोनकन मिंगहुत से यावबा एम्फेटिक प्रोनाउन से यावबा वहाई जामु हना हाजरके एक्सप्रेशन विथ एम्फेटिक प्रोनाउन आई इसामकना चौकरी अदो उरमी हाबा आई इसामकना चौकरी अदु उरमी इंग्लिश हारगा आई माइसेल्फ सो द टेबल अन मथक की वहाई परेंग सिंह अदि नंबर 2 जिदा इसामक अदि माइसेल्फ असी खोनकन मिंगहुत एम्फेटिक प्रोनाउन नी मरमदुना मीतेइलोलदा खोनकन मिंगहुत हाइबसे इंग्लिश हारगा एम्फेटिक प्रोनाउन हाइना कौई प्रोनाउन खुदम खरदी ममांगदा हाइजखरे मतुंगदा सुमाया ममा हाइजरकनी प्रोनाउन की मतंगदा प्रोनाउन मखल की मतंगदा ngasiगी ओइना एम्फेटिक प्रोनाउन हाइबदी खोनकन मिंगहुत की मतंगदा हाइजबनी अदुदी हाइबसिदैदा नैनरिबा सिंग असिदैदा मितै मयेक सिंग असे इंग्लिश मतौ करम तौना रिप्रेजेंट तौदगे इथोकदगे हाइबगी मतंग अदुदा मखाताबा मितै मयेकी येक्चलोन हाइबदी मीतेइलोल की स्पेलिंग अदो इंग्लिश करम इगदगे हाइबगी मतंग अदुदा ngasi नैनजरिबा एम्फेटिक प्रोनाउन हाइबदी खोनकन मिंगहुत का मरी लेना मुतंग खरम हाजरके अहानबदा एसरिक नंबर 1 एसरिक नंबर 1 सिदे लेरे सिदा मिंगहुत हाइब मतमदा उनपता लुम तपे मसिगी मतंगदनी हाजगदरुसे उनप सिदेदा लुम तप तारदे मसे एप्तीनी हाइबदी फोलिंग तोनी इंग्लिश ता ओ गा माने अदो करिगुंबा उनप सिदेदा ये त लुम यावरमद्रबा
yetelum yaudribasini masi karino rising toni mase English ta iuga mane masibu English ta secondary symbol haina kawi aduga Meeteilol da haraga na chaitap haina kawi mathangda asterisk number 2 gi da sida dias masa ama chinge siga ta haibani haibadi sina awat pa khara leire na tapani wahai da asterisk number 2 da sida pijiriba thokta haibasini thokta haibasida ta haibasida di AAK way ana thokta haimatamda sida thokta haire masi maramji karigino haimatamda Meeteilol gi wahaida kok lonsum haibasina natraga lonsum amana wahai amagi aroibada leirba aduga masigi hek mamangda leiba mapung mai ado long ton oiba atap hapaba adu itargadi English ta A oibadu AA oirakani ana thokta haimatamda long ton haidi rising ton oiba maramna maram aduna sidaida A je hakani maram aduna thokta haigani masangda asterisk number 3 sigi matangda amu nenazarake natraga haiba Meeteilol gi wai asigi matangda ni natraga haiba sidaida natraga haiba singa sida maji khonto kaya na pungi haibada khonto ahum na pulli haibidi syllable ahum na pulli adudi kaina natraga haiba maramuduna 3 syllables sidaida English ithokpa matamda natraga ana sumaina e adu karigumba natraga hai matam sidaida Meetei mayeki iroi leba wahai gok sida atap tapamda targade mase syllable ani da loisan khibaya madi kaino natrak hana sumaina loisan khibaya adudi natrak haibo targadi syllable ani khakteng da loira maram aduna natraga haibo matamda gok asi lonsum nate khanobigida makta syllable ani da loisan de khanobigida makta syllable ahumni khanobigida makta gok ta atap takani mathangda asterisk number 4 gi matangda mo hajarake asterisk number 4 da haibada haiba se mase ilonsum gi ye sidaida ilonsum ye sidaida lumma hapije mase English da karamna phongdokadage haibada I da makada horizontal line ma tapna dias masa am singani masina mitei mekte irapa matamda lum yawbasina lonsum asi arumba khangnani haibadi falling toni khangali aduna haibada haibaji English da asuna igani ISAI makada dias masama BADA masakta final line ama haibada haibaji falling tone oy matamda English da magi meaning di one thokti se haigani adu mathangda I lonsum sida karigumba lum tapamdraba adu tadi mase rising tone oita gadi I makada final line chingoi masina haibada haibadi English ta harga swing karigumba pot ama nusita haibagumba je asigum matamda sijinai maram aduna Meeteilol gi maye ibu matamda yection asida ekona lum tap haibaje tangai padana darkar oi maramdi lum tap amsung taptaba animak misinga se tongan ba wan thok loinimang lai maram aduna ekona haiba chawa matamda adugumba wahai sing aduda dictionary da yengo wahai thangnaw da yengo haiduna aikoina kaidongoi da su intholoi dabani yariba makai maram aduna dictionary natraga wahai thangnaw da madigi banan adu yengo natraga yekshilo haina inthokbogi mahuta aikoina lum haibase tangai phadana haptaba yadabani haibase lebak mayam da prajasing da hajari mahanga tarpa amu aribada amu hajarake asterisk number 5 sizaida aina haiba wai ase masiki matangda amuk asterisk number 5 sida mase EINA mathakta bar singba natraga singdaba maduga manate aina haibsida ada aina haibasi English ke spelling da ithokpa tarbadi AEINA mathakta final line am singani masiki maramdi sandongna hajarake sidaida aina haiba matamda A plus EI plus NA plus mathak asidida thaina line am leire masina phongdu lipsi karinu haibada atyajina A jina khangale chainap sina EI na khangale na sina NA na khangale adu atap sina maksakta final line ama singi bisina khangnare ayama matamda final line singu mase
Mitei meki wahai aroibada yauba long ton oiba matamda faina laina singi matang masidida nada atap tapiba maram se masi kari maram gino hai matamda nominative case thaubu napu oibanani adi masangda amu makhataba amu exari number 6 ta amu hajarake exari number 6 ta mathaki haiba exari number 6 leire mathaki haiba mathaki haiba wahai asidida inapte lum tapije masi kari maram gino haiba se amu sandukna hajarake sida kokta inap lum inap lum oiriba ase mi natraga pot ki mari napu possessive or genitive case ni maramaduna mathaki haiba matamda haibasing asi aikoina inap sida lum tapibse masi karino haibada possessive case or natraga genitive case Meeteilol hairiga mapu mari khangnaba napuni matang asida ngasigi oinadi Meeteilol gi Lonchatlol hadi Meeteilol gi grammar naina jaba loijare channel asigi maming Manipur languages speeches haina kauje channel asibu yemiba ahan origadi channel asibu like tawbiu subscribe tawbiu amsung comment kaya bibirau lebaki akhang ahi kaya na warapa haibirau haibirapa khudima akam premasurna harauna loksin jagani ngasigidi matang asida channel asi sandukcheba loijare mathangi upload taw matamda aikoi punna amu unaminisi channel asida Meeteilol gi wahai thangnau haibidi Meeteilol gi wahai mathang manau iba haibidi English saharga Meeteilol gi dictionary su mathang phongjerakani amadi dictionary asida yumpham oiba Meeteilol gi grammar Meeteilol Lonchatlol su channel asida adumak sandukcherakani mathangda upload tawrakadaba kaya asi amung mathang aikoi puna yengminasi ngasigidi matang asida losinjare punamapu ikai khumnaba uchari mathangi upload taw matamda aikoi puna amu unaminasi